Улатӑр районӗнчи 8-мӗш колони поселени ҫумӗнче иккӗмӗш ҫул юсав центрӗ ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – айӑпланнисене ирӗкре ӗҫлеме майсем туса парасси. Юсанакансем мӗн ӗҫлесе пурӑнни ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче пурӑннӑ, саккуна пӑснӑ Татьяна кашни кун ҫӗвӗ машини умне ларать. Малтанах ҫӗлес ӑсталӑх пуррипе вӑл шӑпах ҫак ӗҫе суйласа илнӗ. Улатӑрти ҫӗвӗ фабрикинче атӑ-пушмак валли ӑшлӑх ҫӗлет вӑл. Хӗрарӑм хӑйне лайӑх тытать. Ҫакӑ ӑна ҫулталӑк ҫурран вӑхӑт ҫитмесӗрех ирӗке тухма хутсем хатӗрлеме май парать. Ҫулталӑкра йӗрке пӗрре те пӑсмасан юсав центрне лекнисем пурте ҫапла тума пултараҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эрех ӗҫнине, наркӑмӑшлӑ хутӑшпа айкашнине, ӗҫе тухманнине виҫӗ хутчен шута илсен вара ҫирӗп е пӗтӗмӗшле режимлӑ колонисене каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Кунашкалли вунна яхӑн тӗслӗх пулнӑ. Юсав центрне лекнисен пурнӑҫӗ йӗплӗ пралук леш енчисеннинчен уйрӑлса тӑрать. Сотовӑй телефонпа усӑ курма юрать. Тӑвансемпе курнӑҫма, ӗҫе хӑйсен транспорчӗпе ҫӳреме ирӗк пур. Сӑмах май, саккуна пӑснисем Улатӑрти ҫичӗ пӗрлешӳре тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйсене килӗшекен тумпа ҫӳреме пултараҫҫӗ. Шалу тӳлеҫҫӗ вӗсене. Центра лекнисем кунта пурӑннӑ тапхӑрта татах та айӑпланмасан вӗсене отпуска килне яраҫҫӗ. Центр тулашӗнче хваттер тара илсе ҫывӑх ҫыннисемпе пурӑнас тесен те хӑвна йӗркеллӗ тытмалла. Ҫемьепе пурӑнакан кунашкал пӗр тӗслӗх пур-мӗн. Центрти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курас тесен ӗҫлемелле ҫеҫ. Кунашкалли Чӑваш Енре урӑх ҫук. Хальлӗхе кунта 30 ҫын пурӑнать. Тата тепӗр айӑпланнӑ 18 арҫынпа хӗрарӑм валли вырӑн пур. Центр уҫӑлнӑранпа кунта 114 айӑпланнӑ ҫын вӑй хунӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.